Babayo kayunyo. Harus pakai sensor. Sip. Dalam batu keluarnya, yo. Oke, guys, sekarang waktunya makan dan bahwa sebagian dari anggota kita sudah mencapai tujuan. Yuk, sekian. Namuan aia malante batu. Jadi, apabilo awak maminum iko, sasuatu nan dak tebok dalam panganan awak, akan tebok sasudah itu sudah minum iko, Pak. Mudah-mudahan nan barencana, tembus rencananya. Amin.